J'espère que le son est bon, hein? Vous me recevez bien? Paykun saare ngal, payngal Laban ngal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle, parce que je vois d'autres dire que volume, volume, volume. J'espère que le son est bon. D'abord, avant de commencer, j'appelle toute personne qui voulait démentir ce soir. Est-ce que le son est bon dans votre côté, s'il vous plaît? Hiɗon nande? Je vais entendre, est-ce que le son est bon? Voilà. Voilà, très bien. Parce que vous savez, aujourd'hui, ce soir encore, ça va être ouf. Ouf. Parce que là, on n'est pas mal à l'aide. Ok, c'est bon, c'est bon. Pour moi, quand même, ici, là, c'est bon. Voilà, musiɓɓe an, wonɓe lan ndaarude on saa'i ɗoo, lan hiwro on, salmina on, lanndo si hiɗon e jam. Nokku kala ka wontirɗon ka hoore leydi ɗoo, ɗon anndi si a woni ko wi'etee kon l'homme de guide, a nanay ɗi fow, jaɓaa ɗi fow, waawaa ɗi fow kadi. E ɗon anndi, y a des gens qui veulent toujours démentir Paykun Saare, qui veut toujours avoir des points pour déstabiliser cette champion qui est devant vous. Si mi haali, nana ɓe wi'a no Paykun Saare a mimiki, a soki. Mi yalti min ni Mamadi Doumbouya fellaama. J'ai des preuves, hein, avec moi. Mi yimɓe no sorto partout, gauche à droite. No wi'a no Paykun Saare ko ni e ni. Le moment que j'étais à la frontière, il y avait des gens qui ont dit non, yahi ka frontière fii majjingol tun. Min annduɓe lan ɓe fof nani si mi haali source, haray no woodi ka mi tippi. Awa hannde non, ko ɗum waɗi taw si min ni on ka titre dow doojo ɗoo, noddanee lan ɓen haalunooɓe ɗum fof. Ɓe ara ɗoo non ɓe ndaara, ɓe tawa non kadi ko terre à terre. Ɓe tawa wanaa birdi birdi. Sabu na y a des blogueurs, y a des facochères. Ce qu'on appelle facochères là, c'est les blogueurs qui me regardent, ils n'ont pas de sujet. C'est quand Paykun Saare fait sortir une nouvelle, ɓe yalta non ɓe waɗa hokko haka, c'est pour cela, moi là, je ne réponds pas. Les yoli yoli, les petits Mamadou là, j'ai pas de temps pour vous. Min, ko min e Sadji Ba Coulibaly en, Mamadi Doumbouya en, ko menen ɗoo mardi trajet ji wonɗi yaltude. Wanaa koye petit Mamadou en woni ko yarde ɗoo qui s'ajoute là, Paykun Saare a mimiki a soki. Vous savez, il y avait des gens qui ont commencé de dire n'importe quoi sur moi. Malgré cette boulot que je mène, je mène pas pour quelqu'un. Ko ɗum waɗi si mi wi'i, si Paykun Saare heɓi problème e nder ɗum ɗoo, ko min faggitani. Parce que ko min woni ƴettude ara haala. Min non mi haalata source, tawa o ko source tawta yahay ɗoo haa jitta laaɓa. Ndaara tawa ko Paykun Saare wowli kon, wanaa no woniri. Tagaɗo fof falje. Kono min ko mi haalta kon haray ko mi tekkiti haa laaɓi pos. Musiɓɓe, laaɓani on poy, capacité Paykun Saare on, déplacer Mamadi Doumbouya ka palais sikkugol, awa min o waaway lan fennude. Lan faalay on partage na o vidéo maximum. Gineeɓe ɓen non ndaara ɗoo, polon palan CNRD on. Anndi o yiɗo jooni o watti ittude lunette wal ngal ka, parce que mi haalanii mo yo ittu lunette wal ngal, o annda leer yoni. Penaale ɗe ɓe woni mo faggitanaade ka nder palais ton ɗe, o annda ko fenaande. Alaa ko tawata hannde Mamadi Doumbouya waɗay, hara men annda. Ko woni ko si men wowli walla men fanki. Piiji buy no feƴƴude nder ton. Si mi haalii ɗi taw ko Mamadi Doumbouya tremblata ka nder palais ton, mo anndi. Parce que moi, j'ai pas besoin de leur argent. Ɓe wata lan yoɓude, ɓe wata lan fankinde. Lan waɗa saa'i mo nde miɗo faalira, e saa'i ka mi woni e leydi ndi mi woni. Tawta kadi c'est tranquille. Ɓe anndi hannde mi nani ɓe winndani lan o mandat d'arrêt la Guinée ton. Ko be palais non. O mandat d'arrêt mon o ƴatta e mo kadi. Parce que min, ko winndanton lan mandat d'arrêt, ɗum no kirɗan mi quoi. Ça me fait rire. Parce que d'abord, hay wonɓe ɓe la Guinée o waawaali ɓe arrêtude. Ko wonɗo au niveau international arrêtoton. O anndi la Guinée ɗon sutti o propagande mo yalta e ɗe penaale mum. Tawata e nokkude alaa ka ɗe hikki. Min fuu on waawana lan en. Je vous rappelle encore, fof alaa ko waawanɗon lan. Malgré on saa'i ɗon, ko welimmi o programme ɗo fop. Ko welimmi e programme on fop. Den, bonnuɗon mbuuɗi mon ɗin. Yoɓuɗon yimɓe yo ar commenta. Sikkuɗon, Awa on waawi déstabilisugol Paykun Saare. Sikkuɗon, awa on fennii lan. Ko ɗum waɗi, no woodi yimɓe ɓe yonaa hooloreede ka aduna mo wonɗen ɗo. Parce que buy no ɗo, no jokki lan ɓuri duuɓi 3. Ñande kala on aray ndaaron lan. Yi'on goɗɗo no yalta en un clin d'œil. Mi wowla huunde on haɓɓitoo fenna e lan yaw mowloɗon ɗum. Ko ɗum waɗi, hoolo hoore ma, waawa hoore ma, ta ɗaɓɓu wawgol wa goɗɗo. Donc, je vais montrer d'abord Mamadi Doumbouya, yaadu makko ndun ka juulirde Bambeto. Ay woodi image ji holluɗi, woɓɓe wi'i wanaa kanko, woɓɓe wi'i ko kanko. Mais, en fait, ça ne nous intéresse pas beaucoup. Ɗum ɗon feƴƴi. Kono, ko ɓuri kande kon fow, mi woɓɓe kay noddana lan message no inna lan. Paykun Saare, on l'a vu à la mosquée de Bambeto. Min ɓe d'accord. Je comprends parce que on alaa faamude ko mi woni ko yewtude. E mi laani ko source claire mi jogiti. Lan jogiti hay photoji mum. O ine, hatta ɗin ɗon publié parce que piiji goo no tan, awa taa ɗi yaltinde. Ɗon non ko Alla nangi ɓe ka nder palais, tawi Mamadi Doumbouya e hoore mum, o waawataa yeddude. Ani posti vidéo ɓe signali mo taw. Impossible. Impossible. Min non o henndi, o heɓi baaluwal. Hiɓe faalaa yeddude. Yimɓe goo kay no jooɗi no habbitii fennay lan. E wara ko mi anndi ko goonga, mi tawi yo mi jokku programme am. Parce que no ɗo yimɓe buy hannde, si ɓe heɓay 200 personnes ka page maɓɓe, walla ɓe heɓay 500 personnes, ko maa ɓe woola innde Paykun Saare. Si Alla le liiƴanii goɗɗo, ɓe wi'i, sa wi'i a ƴakkataa gerto, he, onno de, sa nanu a ƴakkataa jiga ko gerto woodi, ko acci goɗɗo alal laddu, mi jali haa mi rokki. Ah, ko goonga de, mo wi'i ƴakkataa jiga ko gerto woodi. Ko ɗum waɗi hannde, je vois aujourd'hui, j'ai vu beaucoup de commentaires, les uns dire que voilà, tu as raison. Min mi ɗaɓɓaa goonga. Je cherche pas ce que les gens disent que c'est vrai ou faux. Kon woni réalité on, ko hollugol on ko fewndi kon ka leydi Lagine, tawata ko ɗum waawi wonde e o saa'i ɗo, hara hay gooto kadi e humpaaka ko feƴƴata kon. Ça, c'est un service volontaire. On faami ne? Hannde non, ka ɓe anndi ko goonga, jooni non preuve ji ɗin yaltay d'abord. Ko ɗum waɗi min ni on noddanee lan ɓeynunooɓe Paykun Saare fena e Mamadi Doumbouya fellaaka. Mi yaltinana ɓe preuve ɓe la, min lanndoo ɓe non ko honno ɗum woniri. Ɓe ndaara ɗon non, ɓe yaha ɓe lanndanoo lan Mamadi Doumbouya yo aro wonana ɓe. Ayna ɗo fof. Hiɗen anndi Mamadi Doumbouya no yarata non ka. En fof ɗen anndi. E y a des preuves ko tawata hay kanko Mamadi Doumbouya o etike haa o ronki. Fii an on tampinii mo. O yalti ka nder palais. O ari haa ka mosquée. On anndi no woodi pikiirje. Walla ko pompetee e koyngal ma, si tawi hiɗa mari blessure, ko yaata 2 heures de temps walla 3 heures de temps, woɓɓe wi'a 5 heures de temps, haray koyngal ma ngal no tiwri. Ayne, hara koyngal ma ngal no tiwri, a waaway waɗugol mouvement mo faalaɗaa on. Kono si yahi haa accitiima, tawata a waawataa waɗde o mouvement mo faalaɗaa. On faami ne? Ko ɗum ɓe piki mo, ɓe addi mo ka juulirde Bambeto. Ɓe piki mo, woɓɓe wi'i ɓe pompu mo ɗum. Fii yo waawu arde, o démenti Sammi. Tout simplement, parce qu'aujourd'hui nous sommes puissants. Ko ɗum waɗi min ni on, wata on hulu partagugol ɗi vidéo ji. On cherche pas d'intérêt dedans. Mais ko yo on faamu, hannde e nder Lagine ko min tun waawata on yaltinande ko feƴƴata kon ka nder palais. Hay ɓe yalti ɓe, ɓe démentisa ɓe tawa marsata. E tawa impossible. Ɓe gera gere teɗɗen fof pa lawirta ɓe. Tawa ɓe waawata, parce que ɓe faala rewde reweteɗɗen fof ɓe fennanmi. Allah addi ɓe haa wirti ɓe yeeso, wi pon. Wi ndaar ɗo Mamadi Doumbouya no woniri. Vous voyez? Donc, soyez prudents. Soyez vigilants. CNRD ko yimɓe fenaandeeɓe. Tawooɓe kadi si ɓe fenni, sa wattanaali yiɗa, ɓe jiiɓete. Là, il y a 2000 personnes. Maintenant, on va essayer, je demande les 2000 personnes là de partager cette vidéo. Mamadi Doumbouya kadi ara yi'a no fenaande makko nde. O tawa, a baaba, no woodi ko suuɗotaako. No woodi ko suuɗotaako. Mamadi Doumbouya jooni so o yahay ko yo naadu junngo ngon ka nder pantalon. Adama, ko, na ko maayi kon tun yurmi. Tawata hannde, Mamadi Doumbouya so o yahay ko yo naadu junngo ngon ka nder pantalon. Min mi wayrano Mamadi Doumbouya ko handicapé. Mi wayruno ka soldat de force spéciale. Yahoowo normal. Tawoowo wala, c'est normal, tu marches avec tes pieds. Kono si tawi hannde, he? Mamadi yalta tun tout simplement. Wi'a kun paykun. Ko woni ko wolude o ko goonga, kono mi wonana. Mi heɓi baaluwal ka koyngal, ko woni kon ko goonga. Hara forsaali situation. Jooni non mon colonel, Allah walle de hara temmere nde, nde naataali o profondeur. Ndaar no ñawndora nani. Ah, vous voyez maintenant? Jooni ko ɗum waɗi min ni on partage nan o vidéo. Ɓe wonno ɓe adde ɗo soƴa e hoore an. Paykun Saare, il fait des buzz. Hombo mi waddata buzz, la Guinée? Hannde ko blogueur jombo dartotoola. Wiyo wala Paykun Saare fait des buzz. Après les vidéos, allez revoir les vues. Min alaa jokkoowo ɗum. Min ñande o mi ara mi waɗa vue mon faalan feƴƴa. Mi nana woɓɓe ɗin. Non, il crée des buzz. Min. Ih. Non, tu peux dire que tu m'aimes pas, hein. Tu peux dire que tu m'aimes pas. Mais affaire de vues là, mon ami, couche-toi, tu vas regarder. Na gotunde, nous n'avons pas de même visionnage. Na golle gotu jokkuɗe. Donc, je vais aujourd'hui, parce que la andi payde buy ton no moni, parce que ɓe susta memude vidéo an waɗa ka page maɓɓe. Mi payngal goo no. Et puis, ko ɓuri kande kon, yiyaaɓe anndunoɗaa ɗaɓɓooɓe relation feema, s'il a un petit problème, arata ay ɓe rasiraaki taw. Ɓe adda ɓe taaga ma. Hein? Tu as entendu ce que Paykun Saare dit? He, ɓe identifia lan quoi. Mais bon, je vous laisse. Ko ɗum waɗi on jokkay fii heɓugol relation fii an haa ɗon kon. On heɓata parce que lan anndi ko on naafigi yaa. Naafigi, sa banki, naafigi naataali si ɗa faalaa banku tu waaloɗaa. O ara tun, o naata kisa. Donc, ko ɗum woni nder ton. Bien entendu, chers Guinéens, chers compatriotes, dans ce sujet, j'ai pas habitude de revenir des trucs qui n'est pas important. Hari min mi sutta waɗugol vidéoji fuɗɗitooɗi wola fii ɗum. Min si mi haali info mi feƴƴay tun. E hannde non, laaɓani jamaa on, Mamadi Doumbouya, o heɓi baaluwal ka koyngal. E j'avais bien dit encore, min naali de ɓe fellii mo e ɓernde, walla e hoore, walla e becce. Ko mi précise kadi, mi inni on ka koyngal. Yimɓe ɓe faalaa démentisude, min ni d'accord, y a pas de problème. Hannde non, ari ko laɓɓinante jamaa on, tawa na sama kala. D'abord, là, je demande que vous partagez cette vidéo au maximum possible. Noddanon mi ɗo Sarlu White. Et puis kadi, mi anndintinna ɗo jamaa on no woodi kon faamaali, parce que mi yiɗo buy no welti, no wi'a préfet on Sigiri ittaama. Ko be pale. On limogeaka de, hatta non min na on, on limogeaka kadi. Parce que on nanaali ko yewtaa ko. Ay on limogeama, ko hombo remplaça? Na délégation Mori Konde ɓe ni ɓe ɗaɓay. Ko be pale fus. Hannde si Paykun Saare exemple, o acciti waɗugol vidéo, o addaali goɗɗo. Anndi Guinéen souvent, CNRD aray manipula on, hara lan suti penaale maɓɓe ɗen flagrant. Hannde ɓe no ɓe ti préfet on Sigiri. Mi buyno o ko akkanno. O illa ka partir ouvrir un salon de coiffure. Comme o inni on o ittaama. Ɓe inni on o limogeama ka, est-ce que ɓe remplaci ɗon goɗɗo? Normalement, si ɓe itti goɗɗo, ɓe wattay goɗɗo. Habbe ɗo e nder balɗe on nanay kadi, o artirama ɗon kadi, c'est une sanction. Donc, comment Guinéenɓe ɓen annda CNRD ko beppale ɓaleeje jokkani Guinéenɓe ɓe? Kono wata faamude en, on préfet Sigiri, ɓe wi'o wo ɓe itti mo, ɓe remplaçali goɗɗo, ɓe wattali adjoint, ɓe wattali ɗon goɗɗo goo, ɓe wi tun wo ɓe limogi mo. Donc, haray haala kan no ka chef d'état-major, e voilà, beppale tun, hay gooto ittaaka e maɓɓe. Kono hay Guinéen kañum nanay tun pon, immoda e poroparare, hara fus annda hoore binde. Sina ɗum hannde si ɓe yiɗi ɓe itti préfet, ka ɓe itti mo ɗon, ɓe remplaça goɗɗo ɗon automatiquement. Kono non, on l'a limogé, décret de la présidence. Mamadi Doumbouya, a kirɗala. Tu me fais rire. Tu me fais rire parce que les Guinéens, ɗa sikkude souvent, a aray manigansa Guinéen ɓe ɓen. Fenanaaɓe, fiyo ɓe hoolo ma. Marsata meɗen ga. On est là. On est là, chers Guinéens, chers compatriotes. Déjà, vous êtes nombre de 2000 personnes. Quand les 2000 personnes là partagent cette vidéo, Mamadi Doumbouya vidéo ya tawa mo ka nder palais. O inna wala Paykun Saare se présente encore ce soir. Avec une puissance, avec une autre puissance encore. Chers Guinéens, chers compatriotes, dans cette vidéo qu'on a constatée hier soir au palais Mohamed V, tawata ko vidéo holluɗo Mamadi Doumbouya wawata démentisude. Jonno jama, ndaare ɗo Mamadi taw, regardez bien. O yi'i mo ƴetti junngo makko ngon, waɗi ka nder pantalon. Parce que tout simplement, ko si mo yaltude, ɓe pika mo ka koyngal, walla ɓe pompa gaz. Fii yo waawu yahude koyngal ngal tiwna. Mais, e hino ɗoo non vidéo holluɗo Mamadi Doumbouya ko fellaaɗo. O fellaa, o faalaa yeddude. Arrestation arbitraire ji feƴƴuɗi ɗin, yewtere hanki hollunde nden kanko Coulibaly, ko yewti kon ka RTG, tawata no holli e nokkeeli ɗin fop. C'est des personnes peurées. Awa jooni non ndaaron ɗoo heɗito ɗon. Mamadi Doumbouya no kirɗi, ndaare ɗoo nani. Regardez bien, vous allez voir. Vous allez voir ici. Ndaare ɗoo nani. C'est à Kindia, la ville des agrumes. O yii junngo makko ngon ka nder jiifa ka. Vous voyez, enen en wayraano hari ko o piiwata. On pensait que Mamadi Doumbouya wanaa o piiwata. Kono si tawii hannde commando Rangers on nde no yaha, hara ko o piiwata. Pourquoi il met ses mains sur son poste? Ndaare, hey, o yii. Vous voyez? Hari enen en anndaa o bonday. Mi yalti, mi haali, min ni on Mamadi Doumbouya fellaama. Ɓe yeddimmi, ɓe faalaa mi fennude. E hoore ko tawi le miɗo mari preuve. Ari non ɗo haa laaɓani on pos. Mamadi Doumbouya o tappaama. Woɓɓe wi non, on l'a vu à la mosquée de Bambeto. Je vous avais dit, ce n'était pas nécessaire. Mais tawi, ay ko mi waawata ɓe dérangude. Ko mi arata tappa ɓe, puusa ɓe, haa ɓe yalta ka nder palais. Ay ko mi yalti wi ɓe, si tawi ɓe hooli ko mi woni kon ko fenaande, yo Mamadi Doumbouya yaltu ka nder palais. Dans tout ça, dans tout ça, ils ont tout fait pour démentir cette jeune. Ils ont tout fait. Ko ɓurta lan no kirɗude, dans leur sens, ko tawata ɓe no ƴetti mbuuɗi jonni payle, yo aru yana e hoore am, arbitrairement, fena e hoore am. Il y a des blogueurs qui ont reçu de l'argent de CNRD ici, qui m'attaquent. Mais je ne donne pas cette valeur. Parce que si mi jaabike ɓe, haray ɓe heɓii ko ɓe faalaa kon, ɓe yaha ɓe fena. Ɓe inna voilà, Paykun Sare ma répondi ko ɗum waɗi buy wolay ɗo. Mi yi'ay wondi gondi sayande no hekka ɗo innde an haa ronka. O hekka yaa o yoodo. Jaabotaako. Parce que a heɓataa valeur fii yo Paykun Sare wolu fii ma. Vous voyez non? Regardez cela. Mamadi Doumbouya hannde si mo yaade ko ni o yaara. Ni. Piiwaɗa. Piiwaɗa. Oyi, hari en anndaa ko Alpha Condé. Awa ɗoo non holli ko clair et net Mamadi Doumbouya heɓi baaluwal ngal. Jooni non noddanee lan ɓee wi'unooɓe no Paykun Sare fenay, Mamadi Doumbouya heɓaali baaluwal. Jooni yo ɓe arii ɓe wowlanan mi. Pour quelle raison Mamadi Doumbouya no ƴettude? No ƴettude junngo mun ngo naata ka nder jiifa. Hi, yaa hara no woño. Fii honɗum? Ay, o heɓaali baaluwal. Hi, o fellaaka e koyngal. Pour quelle raison? Min non, yaay haa laaɓa pos. Awa en heɓii piiwadaajo nanndutuɗo e Alpha Condé. Donc, en République de Guinée, en wayraano ari ko piiwada. Donc, ay no jooni ko piiwada, laaɓanii jamaa on ɗoo poy, poy, poy. Mamadi dey, haray e hino jamaa. Regardez. C'est à Kindia, hey, dans la ville des Hey, nde yaa nde woño. L'action gouvernementale a été Ndeysaan. clôturée. Hey, hey, Mamadi. Eh, Mamadi. Donc, dans tout ça, vous voulez démentir cette jeune qui sait bien que Mamadi Doumbouya a reçu une balle. Donc, laaɓani hannde Guinéenɓe ɓen, si tawi ko min woni fenude, e si tawi ko CNRD. Donc, c'est juste pour vous dire, quand on a les sources claires, on vous donne. Si Paykun Sare wolani on huunde, yahee ɗaɓɓiton haa laaɓa si aron wi'on, non, Paykun Sare a mini kaso ko ɗum waɗi. Mi jaabanooke ɓe wonɓe waɗde ɗon birdi birdi. C'est très clair. Mamadi Doumbouya, ɓe felli mo e koyngal. Woodi kadi jonnuɓe lan source, hay ɓaawo makko ngon no gaañi. Et ces images qui étaient sorties à, comment dirais-je, à la mosquée de Bambeto, no holli tawa yeeso makko ngon. Ndaare dernier image ji makko ɗin, hakkennata ko ɓe ƴettuno yimɓe, falsifiyooɓe wi'a, non, Paykun Sare, il est tellement noir, mais c'est pas ça qui m'importe. C'est même quand les gens qui me détestaient ce jour-là, c'est les mêmes personnes aussi qui cherchent à m'apprécier. Mi wanaa ɗum ɗon woni programme on. Ko laɓɓinangol on tun, awa Mamadi Doumbouya ɓe waɗi mo coup d'état, Waɗuɓe ɓen coup d'État, ɓe resisaali. Kono si ɓe resisuno, ko wargol mo directement, renversa mo, ƴetta laamu ngun. E nder ɗun ɗon, ko jama on anndu, hannde ni, Lagine ka woni ɗon, Mamadi Doumbouya asira de. O asira few, asira no jale, asira no fese. Donc, ko quelque chose qui est très clair, no laaɓi pos. E no ɗo, ko ɗum waɗi si mi holli on o vidéo ko tawde buy, ko ɗum waɗi si min on partage ɓe yinnunooɓe ɗon ko fenaande ɓe ara ɓe yiya. Jooni non, yo ɓe lanndano lan Mamadi Doumbouya, ko fii honɗum o woni laƴande. O ƴetti junngo makko ngon, o waɗi ka nder jiifa pantalon. Hi, min mi sikkuno lanɗo wata wa kulo saa, nde no yahara no naadi juuɗe ɗen ka nder pantalon. Ay ɗo kadi ɓe wiyata ko montage, ay ka RTG yalti. Aha, enen ko annduɗen lanɗo, ko wattiiɗo haa moƴƴi, tawata no acciti juuɗe mum firi, kono si tawi no wayi o maara bone. No ƴetti junngo ngon naadi ka nder pantalon, hara kay no yaha hino woño. Haray Adama, on peut pas comprendre les choses, mais ça, c'est très clair. Cette fois-ci, ɓe waɗuno mo baaluwal ka koyngal ko woni, ka ɓe fellataari o dirti, hawri e makko. Très grave, hein? Kono jamaa on anndira ñande goo. Ɗum fof kadi ñande goo yaltoyay. Laaɓana on pos. Ɗum ɗo ko juste alerte. Aroyay kadi ka yaltata laaɓa, tawata jiiɓaaki jittondira. Ndaare ɗo moƴƴo. Pour rappel, c'est à Kindia. O yii junngo makko ngo, vous voyez? L'immersion gouvernementale O yii mo laƴude. clôturée. O yii ne. Pour rappel, c'est à Kindia, Vous voyez? dans la ville des agrumes, que l'immersion gouvernementale a été clôturée. Ok. Donc, ɗum ɗo holli on, Mamadi Doumbouya, o fellaama e koyngal, l'image est là, c'est très clair. Hiɗen artude non ka Sadio Ba Coulibaly. E hanki mi nani, parce que on non kadi, himo faalaa lan fennude, mi ben makko maw. Ka laamateeri Lagine. Hannde ko ɓuri lan welde tawa e o programme ɗo fow, ko aanini ɓe, c'est comment stopper Paykun Saare. Hannde ɓe yahay ka plateau RTG, tawa ko fii Paykun Saare ɓe haalata ton. Donc franchement, je suis très content. Mamadi Doumbouya hewtugol mo Kindiya, ko fii Paykun Saare. Ka conseil des ministres ɗo yo naate, mo kala no jogiti téléphone mum no ndaara Paykun Saare. Donc ça, c'est grâce à vous et on remercie le bon Dieu. Ko ɗum waɗi si min ni on yo on partage vidéo. Bien entendu, Sadio Ba Coulibaly, soi-disant chef d'état-major de l'armée. Tawata hannde ko fii amin mappini mo. Bien entendu, je suis très content parce que ɗi vidéo ji ɗo ko e pular ɗi woni yaade hara no newi. Hanki, eyno ko Sadio Ba Coulibaly nelira yo ar ka RTG. Voilà ce qu'on l'a commissionné. Jentito ɗon ɗo attentivement ko o yewti kon. O vidéo ɗo mi wonno mo, tawi mi alaa ka nder capital ga. Écoutez attentivement. Ɓiniiɗo, neɗɗo dangereux jo kadi, ɓurɗo Mamadi Doumbouya hakkeede. E nder ɗum ɗo, on ɗon ay o anndi Mamadi Doumbouya fellaama. O anndi ko goonga. Min naani de Mamadi Doumbouya waraama. Jente moƴƴa yewtere an nden. Mamadi Doumbouya, ka ɓe yahani mo, ɓe felluno, parce que wowluno ay ka nder kalum ton, wooduno feƴƴuɓe e radioji, feƴƴi e teleji. Inni a ko feƴƴi kon hannde ka palais ɗo no hawni, men anndaa tigi tigi ko honɗum waɗi. Fof no anndi. Ɓe wi'i ɓe anndaa ka ko honɗum waɗi haa sabu ka palais felli. C'est moi qui le dis, hein. C'est moi qui le dis. Ɓe wi'i ɓe anndaa ko sabu honɗum waɗi haa ka palais felli. Bien entendu, woɓɓe wi'i, ah, haray ko kamɓe militaire ɓe ɓen haɓi. Tawi non, fof no anndi ko Mamadi Doumbouya yahana. Ay, ɓe felli mo ɗon, ɓe dogi mo direct, ɓe naati mo ka nder bunker, ma ɓe nanngayno mo. Ma ɓe nanngayno Mamadi Doumbouya. Ɗon anndi e paleeji ɗin, no woodi ko ɓe wi'ata, no waya ko avion ji ɗen wirirta ko. Ɓe wi'a ɗum mémoire noire. Ka ɓe naadata ma e nder suudu tawata, si na an woni nder ton walla annduɓe ɓen fii mum waawataa ma yaltinde nder ton. Donc ɓe naado e nder ton Mamadi Doumbouya. Ay non Coulibaly yalti e ɗum ɗon, tellement que ko o huli kon, o maapi. O yalti ka télé, tawi Lagine hay gooto miijaaki fewndo ɗo ɗum no fewndi. O wi'i kanko Coulibaly ko ati kon taw. Kala militaire jo, exemple, si tawi ko Koya wonɗa, sa iwi ton tawi na an e unité ma on, si ɓe nangi ma e hoore laawol ko ɓe nangi. Fii honɗum? Fii honɗum? Ɓe wi'i si militaire jo gooto iwi kan Alpha Yaya, yahi Kalu, ko ɓe nangu mo si ɓe fotti e makko e hoore laawol. Fii honɗum? Parce que ɓe felli Mamadi Doumbouya. Enen le en haalanno Mamadi Doumbouya ko yo accu. Waajiɗen mo, haɗindiɗen mo. Jooni non ko hulanɗen mo ɗon ko ton ɓe naati mo. Jooni non ari haa ɓe felli mo e koyngal. Ari haa ɓe felli mo e koyngal. Donc min yaltini non source on kadi. Gooto kadi wata démentisude. Jooni non e nder toɓɓe ɗe men tefitiiɗe men ndaari ɗen, yewtuɓe men ɓen wi'i, a, ko fii honɗum Mamadi Doumbouya waawaano participude ka Conseil des ministres Labe alkamisa feƴƴuɗo? Ɓe wi'i, a, haray ko nii e nii. Ɓe wi'i, non, Mamadi Doumbouya participuno, bien sûr, Conseil des ministres feƴƴuɗo Nzérékoré on. O yi'i, hannde kadi ɓe nodduno mo bimbi fii yo waawu intervenude o radio wi'eteeɗo France 24 ka télévision, fii yo yewtu fii o transition. Hay ɗon anndi, le 4 ndu lewru feƴƴundu ɗo, ko wi'etee ko CEDEAO ɓe fottuno ka yeeso ɗon Accra, ɗum ko e nder Ghana. Fii yewtugol Mali e Burkina e la Guinée Conakry. Mamadi Doumbouya waawaali. O waawaali yahugol ɗon. Jooni non e nder muɗum, ɓe holli ɓe faala mo yaltinde ka nder leydi. Mi anndintinna on ɗo kadi, se huunde wonde laaɓunde pos. Mamadi Doumbouya ko ɗum anndirton kun paykun wara kun ɗo kadi. Gouvernement on kanko Charles White, himo tawa e ko waɗi ɗum ɗo. Jooni non, ɓe ɓiɗɗo mum wara e Hamdallahi ɗo, Ceerno. Jooni non laamu ngun utilise image on. Ƴetti kooro naɓiri mo no faalira non. E men haalanno, men inni on, a, laamu ngun, ko ɓe warirta fulɓe ɓen ko fii ƴettugol ƴiiƴam maɓɓe ɗan, itta sadaka, ƴetta tetekki maɓɓe. Parce que mi prévenino, min inni on, a, si on furi e artiraama a Bambeto, udditee keesuwal ngal, ndaaron ko woni nder ton ko. Min inni on uddutu ka. Ay non ɓe nanii ko mi haali ɗon kon, laamu ngun salii fure on hetto. Wara goɗɗo a gayna, wowla ko honto surrete. Fii honɗum? Fii honɗum? Ɓe jaɓaali hay neene paykun kun yi'a yeeso paykun kun. On yi'i non linsere no haɓɓa. On rondinaama, on innaama yo njuulu. O yaha on juuli ɗum ɗon. Pourtant ko la poste mi haalani on. Min ni on ko ɓe warirta en, ko fii ƴettugol organji men ɗi yeeyita. A sama kala. Ko ko laaɓi pos. Ko ko henti kadi. Mi haali. Min ni on, ɓe wari kun paykun fii ƴettugol ƴiiƴam makko sacrifier. Ɓe warira kun paykun tout simplement. Jooni non ko fii honɗum ɓe salli paykun kun artire ka berɗe Bambeto? Waraaɓe ɓen e nder Conakry fop, e hoore fenaande ko ɗon ɓe wona addeede ɓe wattine. Fop no anndi. Fop no anndi ko ɗon ɓe wattina. Jooni non, ay ɓe itti organji ko ɓe faalaa kon, ɓe itti ko ɓe faalaa kon e nder makko. E no ko ɓe feƴƴini waɗugol kon. Ɓe inni paykun kun, ko ka nder berɗe Cameroun ko meeɗa waɗde, ɓe inni ko ɗon o wattinte. Sans autorisation de sa famille. Manipulé par Charles White. Wayi ɗum ɗon ka. Chers Guinéens, chers compatriotes, ko vidéo ɗo puusi Doumbouya haa o yalti ka nder palais. O inni o assista e prière feƴƴunooɗo ka mosquée Bambeto. Tawi kadi ko ɓe pita organise ɗum, e piiji tawayɗi lan anndi ɗo paykoy buy hannde won koye complice, wona ɓe jonnede 1 million, 2 millions, 3 millions, fii supportugol Doumbouya. C'est pour cela je dis, avant d'arriver aujourd'hui, min non si mi arti ka studio an, ko feƴƴata kon on taway hino tiiɗi. Eyno non ko naɓi kon Saji Ba Coulibaly ka RTG. Parce que mi haalanii ɓe ko woni kon feƴƴude, c'est très clair. Huunde tawnde no foori. Min ni on mi tappay ɓe, mi dérangeay ɓe kadi. Parce que hannde hannde, ko min waawata luubagol CNRD, tawata ɓe waawata résistugol. Kono woni nder ɗum ɗo, hanki, hecci hanki, min ni on chef d'état-major on, kanko Idi Amin, mo yahi France fii négociugol, fii waɗugol des bases militaires en République de Guinée. Hannde ka Sadio Ba Coulibaly yalti ɗon, o wi'i, wo ko France, wo ko ministre de la Défense France on organise événement. Événement mo yaltaali France 24. Événement mo yaltaali Euro News. Événement mo yaltaali Africa 24. Ko honno on événement waawa organiseede? Ɓe wi'a on ko fête d'armée français. Nane beppale. Hara Macron anndaa fii ɗum. Hara lanɗo France on anndaa fii ɗum. Kono hannde, ay ɓe anndi men waɗi alerte, mais remonte, je vais montrer d'abord cette alerte, vous allez écouter. Vous allez écouter. Mi waawaa waɗugol siga ɗi piiji, ko juste pour vous rappeler, CNRD ko ɓe miijotoo kon, hino kirɗi no yurmi. Parce que hannde, si ɓe wi'i ɓe démentisay ko men luppotooɓe kon, ɓe tampay. Là, je vais montrer cette vidéo qui est là déjà. Voilà. No anndi Idi Amin, kiikalaajo mo alaa ñiiƴe, o wattuɗo ñiiƴe. Ko min inni Idi Amin, soi-disant général à la retraite, ko itta, ko bantanooɗo ñiiƴe mum iwi, bien entendu, c'est des sources claires que je vous donne. Hannde, ko kanko dogino yaarude France. Jooni o message ɗo, ko Fuuta o ɓuri concernude. C'est pas la peine de faire passer là, c'est juste un rappel. E hino non tawi ɗum ɗo waalanaaki CNRD. Ɓe tawi kadi ko maa ɓe rewa, ɓe sikkude, a minunoɗo Mamadi Doumbouya fellaama, ɓe sikkude ils sont gagnés. Ɓe sikkude il y avait pas de preuve. Ɓe wi ɗo kadi ɓe yaw ka RTG ɓe démentisa. Ɓe wi woya certaines personnes. Nane de ino ɗo ko Idi Amin wowli kon. O wi y a certaines personnes qui sont en train de véhiculer des messages qui n'est pas clair. Jooni non ɓe anndi kamɓe tigi ko mi woni ko, kon ɗum puusi ɓe aɓe yo ɓe démentise. Ɗo CNRD no kirɗala quoi. Hakkunde Allah, kon ɗum puusi ɓe aɓe wi non, jooni ko ma ɓe aɓe démentisa ko mi haali ko. Ça fait rire, hein? Ɓe kirɗala moƴƴa non. Jooni a heɗike ɗo non wo ko chef d'état-major de l'armée on haali kon. Jentito ɗon ɗo attentivement, hein. Écoutez là attentivement ce qu'il a dit. Ce qu'il a dit. Donc, heɗo ɗon mo ɗo. Ko kirɗalan de. Hakkunde e Allah. Idi Amin no kirɗalan, vrai, vrai. E honno, Sadio Ba Coulibaly, nane ɗo nani. Et mesdames et messieurs, nous recevons à présent sur ce plateau le chef d'état-major général des armées. Bonsoir, colonel Sadiba Coulibaly. Bonsoir, monsieur. Merci à vous d'avoir accepté notre invitation. Alors, mon colonel, depuis quelques jours, il y a une rumeur selon laquelle O nani wo rumeur. Na rumeur de. C'est quelque chose qui est très clair. Rumeur ko ko tawata wowlama ara preuve, voilà. Ɗum no wona rumeur de. Il faut bien rectifier. Un projet de base militaire étrangère en Guinée serait en cours. Quel est ce soir votre Voilà, parce que j'avais dit, mi haali min ni, ah, c'est très clair. Ko ɗum le naɓi mo ton. Ko ɗum naɓi ton chef d'état-major o. Si tawi non jooni mi haalay, aɗon démentison, mais laaɓanay on poy parce que ko mbuuɗi faalano ɗon. J'ai bel et bien dit, ko mbuuɗi faalano ɗon yo France jonnu on, aɗon yoɓon ɓen militaire. Jooni non on information ɓe remontima ɓe inni ɓe ko fenaande. Si tawi on jonnay ɓe base militaire à République de Guinée, ɓe sikkude portoɓe ɓen ko feetuɓe. Réponse à cette rumeur. Tout d'abord, je commence par vous remercier par l'opportunité que vous m'offrez. Yo, par opportunité que nous offrez. Hey, Sadio Ba Coulibaly, écoute-moi très bien. Tu peux pas démentir mes messages. Malgré on t'appelle soi-disant chef d'état-major de l'armée, ko beppale. Yewte Guinéen ɓe ɓen, projet ji penale ko siñuɗon ko. Accon ari ko non on démontay, on démonstray ko woni ko feƴƴude e réseaux sociaux. Parce que menen, kala ko men haali, annde ko ko men nani. Men hottaaki de. Ok. Pour éclairer la lanterne de l'opinion nationale sur ce sujet et conformément aux instructions du président de la transition, chef suprême des forces armées. En effet, comme vous le dites, depuis quelques jours, C'est pas, hein, c'est pas quelques jours. On a fait sortir ça avant-hier. Parce que tout simplement, j'ai reçu des informations très claires. Le chef d'état-major de l'armée est sorti en Guinée sans avertissement de personne. Han ko onon ɗo fof, han ko on mbaɗi chef d'état-major de l'armée on yalti. Na mi yalti haalani Guinée ɓe ɓe. Min ni on o alaa ka nder leydi to. J'avais mis alerte. Jooni non onon taw o, est-ce que o wanno bitakuru holluɗon? Awa himo invita France. Accee ɗe penaale mum. Hein? Ay, arrêtez, arrêtez votre démagogie. Ko hunde tawnde. On haɓɓiti on fenay ka fenaande marsata. On yalta e ɗum goy. Vous allez sortir dans ce tic-tac là. On accay ɗe penaale mum. So sikki non on fenay ɗo e ngal, marsata. Tous les éléments des réseaux sociaux vont faire sortir la vraie position de CNRD. Vous pensez que vous êtes malhonnête. Ça ne marchera pas avec nous. Marsata no fije, marsata no jale. Ah, mais, Sadiba Coulibaly, soi-disant chef d'état-major de l'armée. Hi, bon, tu me nana. Depuis quelques jours, cette rumeur totalement infondée alimente toutes les causeries. Non, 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 non. Tout ce qu'on va faire sortir, ça va alimenter Conakry. Ça soit clair. Parce que notre position, notre audience est plus fort que vous. Donc, allons seulement. Je voudrais dire ici, solennellement, au nom du chef de l'État, président de la transition, chef suprême des armées, qu'il n'a jamais été, il ne sera jamais question de création ou d'implantation d'une base étrangère en Guinée. Eh, Sadio Ba Coulibaly. Donc, tu veux dire que aussi, Païkou Saré a menti, quoi. D'accord. Le temps montrera la réalité. Allons seulement. Ah. Pendant cette transition, sous le leadership du président de la transition. Ah bon ? Que cela soit clair pour tous et chacun. Eh ? Et jamais, à aucun moment de cette transition, il n'a été question de la création d'une base étrangère en Guinée. Eh ? Le président de la transition pense que Maintenant, demandez à Sadio Ba Coulibaly pour quelle raison le chef d'état-major de l'armée était en France. Sabu honɗum? Sabu honɗum naɓi mo ton? O ko way ko be pale kono, Dieu merci, aujourd'hui, on a des contacts et des lobbies partout. Partout. C'est pour cela aujourd'hui ils sont peur. Hiɓe huli. Mayen tun. Hey. C'est aux Guinéens et seulement aux Guinéens de Sa nani ɓe non no sont les Guinéens. Ici sont les Guinéens seulement qui sont concernés. Hara ko be pale uɗaaɗe. Kono wonɗo wallude la Guinée. Sina fenugol, ara ɗayna Guinéen ɓe ɓen flagrant. Honɗum? Quoi? Non, c'est pas la peine. Défendre la Guinée. Et cette conception, cette pensée du président est antérieure au 5 septembre. Bien avant le 5 septembre, il a toujours pensé que c'est nous les Guinéens qui devons défendre notre Vous voyez? Hiɓe lanndii mo goɗɗum, himo wowlude goɗɗum. Mais tout simplement, o alaa hay répondude ko o lanndaa kon. Mais Sadio Ba Coulibaly, tu peux pas démentir cette vérité. On tettoto ɗe penaale mo. Himo lannda ko sabu honɗum chef d'état-major de l'armée o yaari France. Ɗum ɗon le ɓe annonçaano ɗum o yahay de. Ko ay mi yalti min ni o alaa ka nder leydi ton. Mo yahi France fii négociegol fii deux bases militaires. Parce que ko source maɓɓe woni ko mi yaltini. Ɓe tawi ɗum ɗon hannde kadi ko maa ɓe yalta ɓe wowla. E ko huunde laaɓunde pos. O yahii ton. Tawi non jooni a jaabotaako ko lanndaɗaa ko. Haray c'est pas bon, hein. Parce que on waawataa hannde kadi signugol ɗo contrat jeewre fenaande. Hiɗon wujjude jawle ɗen sooda cuuɗi. Marsata. Donc, il faut que vous arrêtez cela. Ahem. Marsata de. Toujours pensé que c'est nous les Guinéens qui devons défendre notre pays. Donc c'est une rumeur totalement infondée. Rumeur. O chef d'état-major no kirɗala quoi. E o c'est une rumeur. Ah, donc, comme c'est une rumeur, ko fii honɗum arɗaa wolanɗaa ka RTG? Pour quelle raison? E yo rumeur. Da kirɗi quoi. Tu me fais rire. Il ne repose sur rien. Alors, mon colonel, pourquoi le ministre de la Défense était en France alors que ses homologues étaient ici à l'intérieur du pays? Voilà. Bonne question. Fii honɗum awa non o yahani? Très bien. Non, je t'ai bien remercié. Mais uɗa ɗon jaabotaako question goongaajo. Il va jamais répondre aux bonnes réponses. Jamais. O jaabotaako goonga kan. Vous voyez? Merci. En fait, comme vous le constatez, le ministre, je voudrais rappeler ici d'abord que le ministre délégué à la présidence chargé de la Défense nationale a été à l'intérieur du pays au même titre que les autres ministres. Il a fait la Guinée forestière. Ɓe lanndii mo, wo ministre, le chef d'état-major, fii honɗum o yaali ka banlieue, ɓeya fof yahi. Ɗo yo jaabo goonga kam mo ina to o ministre ɓe goo yahi. Est-ce que ko ɗum lanndaɗaa? Vous voyez, ko fenaandeeɓe. Oya no yahi toon négociegol fii heɓugol mbuuɗi fii darnugol camp militaire ji. Hari ɓe précise goɗɗo Labe e Sigiri. Ko huunde laaɓunde pos. Naa ko jilli hay nokku. Où il a sillonné toutes les casernes relevant de cette région. Il a fait également la Haute-Guinée, où il a fait la même chose. Et il a été en Moyenne-Guinée. C'est à la fin de la semaine dernière que, sur instruction du président de la transition, il a rejoint Conakry pour pouvoir participer à l'Eurosatory. Je voudrais rappeler ici que l'Eurosatory, c'est un événement. Wo Eurosatory. Haa hannde ko honto yiɗon on événement Eurosatory? Haa hannde min mi nanaali ɗum. Ero satere. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ko Lagine nanata piiji ɗi en meeɗa nanude. Wo ero satere. Ami mi anndaa on unité e nder France. Ero satere. Tamin tun tami nanu ɗum ɗo. Et puis miɗo tampini ɓe. Wo ero satere. Konto ɗum existe e nder France. E nder armée France o ero satere. Koulibaly. An kadi ko ni Allah tagirma ka fenooru. Donc tu es né pour mentir quoi. Ah, mi lanndi on, aya onon ko onon woni ton. Ero satere ɗum ko honto woni e nder France? Ko unité hombo non? Min haa hannde e film ari mi nanaali. Hay e film mi nanaali haa hannde rencontre ero satere. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. E jaa, Lagine ari heɓaali fenooɓe. Ye, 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 ye. Wo rencontre ero satere. Awa hikka en nanay. Hikka. Hikka en nanay ko en meeɗa nanude. Billahi wallahi tallahi. Hi, rencontre ero satere. C'est à la fin de la semaine dernière que, sur instruction du président de la transition, il a rejoint Conakry pour pouvoir participer à l'Eurosatory. Wo a ero satere. La ilaha. Min haa dari nana ɗon événement. Ero satere. Ta, ta, ta. Ah, min ɗo ari mi nanaali nani. Kono Lagine. Awa baaba hikka Faransi faamay. E yo ero satere. Hi. Je voudrais rappeler ici que l'Eurosatory. E yo wo ko ero satere. La ilaha illallah. Qu'est-ce que tu vas nous rappeler dans ero satere? Awa min mi ngal dey. Si tawi jooni unité ji no woodi ɗi Faransi reconnaissa. No ɗum ɗo no hawni. Billahi wallahi tallahi. C'est un événement biannuel. E yo événement biannuel. Cakka. E jaa hari men habbaaki. O, ɗum ɗo sa faala recherche. Wo non ko woni ministre de armée de, wo ko woni chef d'état-major de l'armée. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. E ndi leydi Lagine. Taw ko on to Lagine duɗɗi. Tawata ko o catastrophe ɗo heɓete. Non, Koulibaly no hawni hakkunde e Allah. Ici que l'Eurosatory, c'était A winda moƴƴa wo ko ero satere. Ero satere. Min hari haa hannde mi nanaali ɗum. Ko hikka goo min mi nani ɗum ɗo kadi. Ɓe kereya hay ko alaa Faransi. Yo ero satere. La ilaha. Jama walle lan nde mi yiita ɗum ɗo. Wo ko ero satere. Min hari meeɗa nande. Ko hikka goo kadi mi nani ɗum ɗo. Et puis kadi ka plateau RTG ɗum ɗo wowlaade. Ka plateau RTG. Min hari hannde mi nanaali ɗum. Haa hannde. Un événement biannuel. Wo ko événement biannuel. Événement biannuel. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Min mi anndaa ko honno o gouvernement Lagine waawi kireyirgol penaale ɗe tawata exista hay nokku e aduna o. Ɓe waɗa ɗe sur place. Tawata kadi ɓe haɓɓitoto ko maa yimɓe ɓe mooloo ɗum. La ilaha. E yo biannuel. Hii. Na, ko ministre de woni duɗɗude ɗum. Hakkunde e Allah, ko ɗum Lagine. Allah jaaraama ɗon mari Facebook ka humpito ɗon goongaaji. Et quelque sorte une exposition. Exposition. Exposition mo yaltata France 24, yaltata Euro News, yaltata Africa 24, yaltata BBC. Awa ɗum ɗo no hulɓini. Et puis kadi, e nder fenaande makko nden, wo ko kala chef d'état-major ko aduna ɗo no noddita fii on événement. Jooni non jama, ko honno événement waɗirta? Tawata chef d'état-major de armée leyɗe ɗen fof no noddita, teleeji ɗi ronka yaltinde ɗum. No. La ilaha, ko ɗo ɓe netta ten ten, ko ɗo ɓe netta wule. He, awo chef d'état-major ɗo kay no waawi fenaande. Ye, ye, ɗum ɗo non télé hay gooto susta démentisude ɗum e Lagine. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hay Google on yi'ataa. Hay TikTok, naa fii Facebook. Nana non wo ko chef d'état-major de l'armée on ni. Awa Faransi faa beela. Faransi partage lan o vidéo faa beela haa o hewtoya Macron. Non. Awa Allah addani en putisiiji hakka. Allah addani en putisiiji wawɗi penaare. Ye, ye. Mi sikkuno ko Alpha Condé tun fenirta ni. Mi sikkuno Lagine heɓataa fenoowo ɓuri Alpha Condé e jakka. E jakka no woodi ɓurɓe Bantama Sow. E jakka no woodi ɓurɓe Kasori Fofana. Ye, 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 wo héros sacré. I, he Coulibaly. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ventilez-moi, oh, ventilez-moi. Wifela, wifela. Awa Afiriki ngal ɗa e ngal. Afiriki ngal ɗa e ngas. Ye. En quelque sorte, une exposition d'aéronautique qui se fait en France. Ɓe Faransi, venez, oh. Appelez-moi mes abonnés de France. Wo kadi. Wo événement on ko France watta. Eh, les gens de France là, venez, oh. Fii Allah partage la vidéo haa France naata. Wo événement on ko e nder France watta. Eh, Coulibaly. An kadi ko nii. Mi sikkuno ka moko ba, ka vrai ndappare. Ye, ye. Eh, oɗo no ɓuri Gaawal wawde fenaande. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ye. Eh, awa les gens de France là. Héros sacré no ton, wo ko événement armée militaire. Oui, oui. Eh, Coulibaly. Moko ba ta surtout penaale siga ɗum. C'est l'occasion pour les autorités françaises. Oh, c'est l'occasion des autorités françaises. Eh, hewti ton. Ndaw inu no onon taw ko Lagine ko. Vous prenez vos propres décisions. Andi Faransi ko ma naadindira o armée Guinée taw. Ɓe anda ko ɓe fa. Ɓe fof feetigoy. Billahi ɓe duɗɗike nokku goo. Ɓe ko ɓe yahi kon Fuuta ɓe yalti. No ɓe duɗɗike. Billa, ndaare tun nani. Ndaare tun. A yi'anay hoore ma ñande goo ko feƴƴata kon. Ɓe, ko laaɓi laaɓi watta e o gouvernement de la transition, ɓe busi ɓe wilike. Min lan hooli hakkille maɓɓe ɗen sotti. Haa, ka laaɓoy wono ñande goo kadi en jooɗoto ɗo ndaaren tawen ko feetuɓe ni. Eh, ɓe no hawniide e yo héros sacré. Hi, ko honɗum kadi feƴƴito? C'est l'occasion pour les autorités françaises d'inviter les ministres de la Défense. Eyo. Jooni non jama wo ko l'occasion de l'armée française d'inviter tous les ministres de la Défense. Sénégal ɗo ministre de la Défense yahaali. Guinée-Bissau, Sierra Leone, Mali, hi, alaa hay nokku ko tawata ministre de la Défense yahi, sinaa Lagine. Eh, a wano no foori de. Hakkunde e Allah, ɓee ɗoo kay no waawi duɗɗal. Mais c'est comme ça que vous êtes. Allahu Rabbi. Hi. Défense des différents pays de par le monde, de même que les chefs d'état-major généraux des armées. Eh. Hi. Donc c'est une invitation qui avait été adressée au ministre des mois bien avant l'immersion dans Wo, wo, wo. Wo. Eh, Coulibaly. Coulibaly a hersini lan billahi wallahi tallahi. Ko ay wi'ugol ɓee ɗoo no représente la Guinée, c'est une honte. No hersini. Wi'ugol ko ɓee ɗoo représente la Guinée, ça fait honte. Billahi wallahi tallahi no hersini vrai vrai. Wi'ugol ko ɓee ɗoo représente leydi la Guinée ndin. Ye. La ilaha. Mi haalani on ko woni kon feƴƴude ko palais fof, ko prisonnier européen ɓe woni addude. Ɓe yawi ɓe signi contrat ji. Be palais huɗa. He Mamadi. Mamadi, tu as déçu les Guinéens. Franchement, les Guinéens sont déçus. Franchement. Non, non, hersini. Ye, chef d'état-major de l'armée ara plateau national. Wona siga ɗe penaale. E Coulibaly. Non, c'est une honte nationale. C'est une honte nationale. C'est une honte nationale. Hakkunde e Allah. Le pays. Et l'accord de principe avait été donné concernant la participation du ministre à cet événement. Jooni non, événement mo yaltaali e télé, yaltaali e radio. Ka onon on nanii ɗum hari haa hannde. Donc sa participation là-bas s'inscrivait dans ce cadre. Et ceux qui ont vu des images de cette rencontre pour près Ko o woyi. Onon on yi'i ɗin image ji? On meeɗi yiide ɗin image ji? Hay e téléphone? No yurmi. L'existence de négociations en vue de la création d'une base. Négociation d'une base de quoi? C'est totalement infondé. Eh, Koulibaly, wowlu goonga kan. Sa haalaali goonga kan, wonoyay sombo ma yeeso. D'accord. Il s'agit d'une simple publication du chef d'état-major général des armées français. E wo kadi, nane de, wo ko chef d'état-major de l'armée français on. E ala, e non. Kara miɗo e direct nani, s'il vous plaît. Voilà. On faami ne? Et puis kadi wonaa kanko Idi Amin publie de, awa Idi Amin no mari grade. Wo ko chef d'état-major français on publie. Eh? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ɗo sikkude chef d'état-major France on ko Mori Konde ne, ministre Facebook. Eh, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wo, et puis o fedi haa wo, ko chef d'état-major français on publie ɗum Facebook. Ɗa sikkude chef d'état-major France on ko Mori Konde ne, ministre Facebook. Kala ko waɗi, j'affiche ça sur ma page. On kirɗi quoi. Billahi wallahi tallahi. Honte totale. C'est totalement infondé. Il s'agit d'une simple publication du chef d'état-major général des armées françaises qui a Yo lele. Hari hari men faamaali. Ngo chef d'état-major armée français on, o publie. Non. Est-ce que oɗo mari hakkil? Milla fala anndude si tawi goɗɗum sottaali e hoore on. O yehi dini. Koulibaly, waɗi ka duɗɗiɗaa, a alaa e jam. Eyo, wo c'est une simple publication de chef d'état-major de l'armée française. Eh, non, ami ngal ɗa e ɓee ɗo. Hii, Bappa Koulibaly. D'état-major général des armées françaises qui, à l'issue de la rencontre avec, comme il a fait d'ailleurs avec plusieurs autres délégations. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hee, awa Lagine hewti e paan keso. Paan mo nanndaa e ɗiya paanji. Il a voulu juste partager ça. Cela ne signifie en rien, en aucune façon, une quelconque. Hee, ko hay journaliste jon taw, ko hay journaliste jon taw purtiri gite mum ɗen. Parce que himo maapi. Ko hay journaliste jon taw partiri gite mum ɗe waɗi ni. Tellement que himo ŋalɗi. Non, la Guinée, c'est une déception totale. Volonté d'implantation ou de création d'une base étrangère sur le territoire de la Guinée. Que le peuple de Guinée vaque sereinement à ses occupations. E, menen men innaali ko coup d'État waɗi de. Men innaali ko coup d'État waɗi. Sakko inna yo Guinéen ɓe ɓen yaw jokka haaju mum. Donc c'est pas un coup d'État qui était fait pour dire que les Guinéens d'aller s'occuper à leurs affaires. Ko ɗum inni on o alaa e jam. Naay ko lannda ko woni jaabagol. C'est tellement bizarre de voir des personnes soi-disant chefs d'état-major de l'armée. No yurmi ha. Ɓe ko nomiraaɓe sabu. Naate fii ɓe gayɓe. Ko nomiraaɓe tout parce que sont des criminels. Billahi wallahi tallahi, no yurmi vrai. Et vraiment, qu'ils se prémunissent, ce sera pas la dernière campagne d'intoxication. Il y en aura plusieurs. E, wo kadi, wo men yaltina e piiji buy. Ha, ɗum ɗon non a woni. Ay non ɗo. Piiji ɗi men jogii ɗi ñande wo ñande men yaltina. A ɗo Coulibaly ko wolɗaa kon non, piiji ɗi men joganii CNRD ɗin. Habbo de surtout ma non an. Men yaltinay de, men yaltinay fop, fus men accataa. Kon ko huluɗon ɗo, yaltay. Mo kala yaltinay ko jogii kon. Piiji ɗiɗi taw, mi tappi on. Ka tataɓun si mi frappii on, ko hay ka nder palais ton on beebondiray. Ma en de, mbuuɗi ko ñawndi ɗon kon. Penaale ɗe wonɗen waɗde ɗen, jiwɓe ɓe violuɗon ɓen. Foppu miɗo jogii. Foppu no ɗo, yaltiray gokkun gokkun. Usmaani Gaawal no mari 30 vocal. Ɗi o wowli 30. 30 vocal différent. Anndi ko bulawru. Mi ara yewtugol on. Yaltay de. Menen ko ɗum joɗɗini men ɗo. Si on faala on menace yaaron ko. Si ɗon faala waɗa e mandat d'arrêt national. Hara na international. Kala ko gerɗon ko haaju mon. Mi yaltinay fop. Foppu mi weƴƴitanay jamaa on ko. Ñande wo ko nouvelle keso. Ñande wo e nouvelle. Chaque jour c'est nouvelle, nouvelle. Ha ɗum alaa sadaka nder ton ko clair. Plusieurs, mais que le peuple reste serein. C'est pourquoi le Quel peuple reste serein? Sur quel domaine le peuple doit rester serein? Accee ɗe penaale mum. Président de la transition m'a envoyé ce soir pour dire Président de la transition t'a envoyé ce soir. au peuple de Guinée que c'est faux, ça n'a jamais Min ko mi innata c'est faux. Coulibaly ta yawi to hoore ma yawoɗaa la, mi jaɓata. Mi yiɗaa non enen ɗiɗo jugge. Ça soit la dernière fois pour toi. Ñande kala mi haali, innuɗaa ko faux ka mi yaltanta ma ɗon, billahi mi naata e pape ma, mi sorka ma ñama ko haa arme mettita. Ça soit la dernière fois, argol wi'a lan c'est faux. A nani? Ñande, ha, hikka, ɗo non ko mi ñawliima. Si wattoyi, ko billahi wallahi tallahi. Enen ɗiɗo ka naɓeten ɗon, a tawa na chef d'état-major de l'armée. Mi avertisi ma non. E ngal mi ñawliima. Ñande kala mi wowliti. Arɗa wi'uɗa ko faux. A wowlanay lan si tawi ko a porte-parole gouvernement. Si tawi ko an woni jooni porte-parole. Ça soit la dernière fois. Bien entendu, hein, cette fois-ci, je t'ai pardonné. Mais quand tu le répètes pour une deuxième fois, mi yaltante ka kaari. Ko honɗun e démagogie yaagal ni? Honɗun e penaale ni? Hi? Nani, hay a hersataa wolgo siga ɗi yaalaaji ɗo. Tawata kiikalaare fotayde ni, a hersataa fenugol. C'est dégoûtant. C'est dégoûtant, ça. Hikka non, mi ñawliima ko hikka fuɗɗiɗaa si fenugol siga ɗe penaale ɗo. Ñande watti wo. On suma, ko hay Dumbuya dampete. Nane honoore no inna wo c'est faux. C'est faux. Pour dire au peuple de Guinée que c'est faux. Ko mi innata c'est faux. Awa jooni si o artoyi, kanko chef d'état, kanko ministre de la défense on, yo waɗu men compte rendu. Hin kono naɓi mo France avec des images en preuve. Ko ɗum e feetere ni. On bewi goy, ay ɗon wujjude jawdi ni, ɗon bewi. Hakkunde e Allah fewndo ɗo. Hay goɗɗo soppi on naatata. Fewndo ɗo ɗon bewi haa soofida. Kono mi sortiray wa mon ɗum wa bullal. Hakkunde Allah. Mi annda ko ɗum e feetere ni. Ça n'a jamais été pensé. Et Ok. A ko menen wi'unoo, ɗum kadi no mentena. Yo laaɓan jamaa on kadi, mi wi'irunoo on non. Mamadi Doumbouya fellaama e koyngal. Ko ɗum kadi naɓi ton, kanko ministre de la défense on Idi Amin, ko ñawlagol mbuuɗi fii darnugol kanji. Si marsaali non, tawa ƴettu piiji mon penaale ɗi, sikkon marsay. Marsata. Ne sera jamais au cours de cette transition. Ok. Laaɓanay on poy. Haray jamaa, min e CNRD on accide men. Accide men ko ko laaɓi pos. Ça soit très clair. Ça soit très clair. Ko yo laaɓu pos. Pos. Ay CNRD on jooni ɓe décidi fenugol penaale. Tawoje no hulɓini. Ko honɗum woni siga ɗum ɗo? Attendez. Kono woni siga ɗum ɗo, ɗe penaale ɗo, yewgol fena e plateforme, télé, radio. Ko ni kadi ɓe faala fennirgol lan wo, o Mamadi Doumbouya fellaaka. Il n'a pas été tiré. Il n'était pas tiré. Ko ɗum kadi ɓe wi'unoo. Kono yaya, haa ɓe tawi marsata. Haa ɓe tawi marsata. Ɓe tawi marsata few. Awa o Kulibalijo ɗo kadi ko en wattan yila e makko moƴƴa. Muraadu moƴƴuru. Muraadu moƴƴuru non. Muraadu moƴƴuru. Donc, haray musiɓɓe on ɓe la ndarude. Musiɓɓe an wonɓe landaade o saa'i ɗoo, ko yo on anndu piiji ɗin, piiji ɗin ko yo on wonu très serein. Parce que ɓee ɗoo, ɓe watti en fenande fus, beppale. Alaa ko ɓe haali tawi ko clair. E musiɓɓe an wonɓe landaarude, hanki non Premier Ministre on, o yewtuno Mamadi Doumbouya, ko Mamadi Doumbouya yiɗaa nande. O wi'i Mamadi Doumbouya, wolindiran en goonga. On anndi ko honto tawo Mamadi Doumbouya waɗi défaite njano? E selon ko mi nani kon, Moussa Moïse Sylla, o waawataa fenaande. Jooni non ɓe haɓɓitoto on ko yo winndan Mamadi Doumbouya bukkuuji penaale ko o wowla. Jooni le on, hiɗen anndi mo ka nder télé Espace FM. Ko journaliste jo mo woltaa fenaande few. Jooni non ɓe naɓi on ɓe ɓanni takko Doumbouya. Ɓe kate katannike haa ɓe ronki. On non Premier Ministre, on anndi men annditinno Gineeɓe ɓen ɓe menasuno mo fii yo yaltu o wowla penaale. Awa Premier Ministre on non anndintinni ka tigi tigi intérieur pays on gollaaki. Laawi alaa, logementji alaa, lekkolji alaa, banji alaa. Ɗum non Mamadi Doumbouya yiɗaa nande ɗum. Crise wonɗo on a intérieur leydi ndin no ɓuri ka capital. Haray Premier Ministre on anndintinno mo ɗum ɗon. Haray no Mamadi Doumbouya innuno kadi, wo ko yo ɓe ƴettu yimɓe, ɓe naɓa kadi fii yo ɓe ndaaru. Premier Ministre on wi'i mi naɓante rapport laaɓuɗo pos. Koko laaɓi poy, intérieur leydi ndin moƴƴa. Goudron ko waɗanoo ko, foppu jamaa on no reeni. Ɓe ndolko tun ɓe feƴƴi. Alaa ko tawata no golli hino laaɓi. O yine, ko piiji tawɗi c'est très clair. Haray non laaɓanii kadi jamaa on. Ka Usmaani Gaawal on no puusa tun, no puusa fii no ɓe ittira mo. Haray ɗum non kadi jamaa on no abbi ñande woo ñande ka o itta. Ko tawata kadi source laaɓuɗo yalti. Telen ka Manjan Sidibé e ato en artude e fii o wi'eteeɗo le haut commandement de la gendarmerie nationale. Kanko Manjan Sidibé mo détourni fewndo ɗoo ko yaata 9 milliards francs guinéens. Woodi no wi'uɓe, himo ƴettude mbuuɗi jonna média on fii ta média on wowlu. E jooni non, Manjan Sidibé menen meɗen waawma yaltinde nder ton, fii yo laaɓu pos. Ay sa wujji do a yaltini e leydi, ndaaru no dogira. Iwa takko Mamadi Doumbouya few. Ay meɗen haalanno ma, wata yahu nder ton. Ay non a yahi haa a wujji, ndaaru ko wujjuɗaa kon no laawirana. E musiɓɓe an, en artay soi-disant le haut commandement de la gendarmerie nationale, Bala Samoura. Bien, bien, bien. Musiɓɓe, Bala Samoura fewndo ɗo. Hiɓe okki mo nagge jogii ɓoggol ngol. Mi wolanno Bala Samoura e Mamadi Doumbouya, ɓe sendi bagasi. Ka Ousmane Gawal e président Cellou Dalein sendi bagasi. Mi anndintinna on tawo, hari avant, tellement que ko Bala Samoura hoolino, o sikki ko kanko laami e bewre makko townde e nder leydi Lagine ndi. Hari hay conseil des ministres Bala Samoura assistay. Rencontre ka palais Bala Samoura assistay. Kala ka Mamadi Doumbouya yarata a yi'ayno Bala Samoura. Kono ɓe wi'i, wonaa ko yanngodi kon fof gaynidata. Haray ɓe wi'i, si gaño naati, giɗo yaltay. Ko honde wayruɗon Bala Samoura, hay ka télé RTG, e nder o poron paran ɗon fof, o wayri yi'ude Bala Samoura hay ka nder palais hannde. Ndaare ɗo haaju, le haut commandement de la gendarmerie nationale. Soi-disant ministre ɓe ɓen fof waɗi tour de la Guinée. Bala Samoura naɓoraaka. Ka palais fewndo ɗo si no fotteede, Bala Samoura naatata. Nini ni si Bala Samoura nde arano ka palais. Ko ka takko port, ka siège Celcom. O hewtata ka palais Sékou Touré ya. Ko ɗon o gaarata, o seppira wa citoyen mum. Haa o naata ka nder palais. Ɗum kadi hara mo diwna haa o yalta. Awa ɗum ɗon non kan hersa ɗon, kan no tampini Bala Samoura fewndo ɗo. Bala Samoura susta yaltutude e média. Haray non ko ɓe acciri mo ka haut commandement de la gendarmerie, ko juste titre. Haray no woodi ko Bala Samoura kañum kadi woni préparude dey. Haray non ko piiji tawayɗi enen en wowlataa ɗi fewndo ɗo. Ko piiji tawɗi, enen en waawataa ɗi yaltinde. Haray non Bala Samura holli. Si tawii dey, ko kanko woni Bala, himo tawanoo e ko wallitii Mamadi Doumbouya. Si neeɓii seeɗa laaɓay ka République de Guinée. Haray en neeɓii hollude armée on bokka. Ko ɗum non taw waddindiri ton jamaa on nder ton. Ko tawata fii mbuuɗi yantii nder ton moƴƴa. Kaalisiiji fii sooditenooɗi tenue militaire, soodetenoo ɗum Turquie. Woodi non ko Bala Samura signunoo contrat fii yo ɗin tenueji aru. Parce que on nanno chef d'état-major de l'armée on no hekka, wo chaque militaire, chaque mois, doit avoir deux paires de chaussures et deux paires de tenues. Jamaa on nanno ɗum yaltinaa ka RTG, mi sikki ko ɗon wayri ka. Awa fewndo ɗoo nii, Bala Samura no mari on problème. Kanko kadi himo jogitii unité makko on. Haray non, mo kala no habbii, mo kala no prépari, sabu na bebondirtegol. Nder ton dey goɗɗo maaye, mare non maandito ɗon. Ka nder armée ton mo kala no jogii kala mum mum kun. Mo kala no décidi. Sa dépassi limite an on, mi dépassay limite ma on. Ɗon wattani ila Bala Samura wayri wowlugol ñande o yaltunoo wii, min waɗay désordre l'heure nde min faalaa, min acca saa'i nde min faalaaka. Ka ɓe sanctionoo mo ɗon o yalti. Hannde kadi on alaa mo yi'ude ka nder palais, on alaa mo yi'ude autour de CNRD, on alaa mo yi'ude autour de Conseil des ministres. Ɗum no doit on pose des questions. Qu'est-ce qui ne va pas entre Bala Samoura et Colonel Mamadi Doumbouya? Donc, les images de jour montrent pourquoi Bala Samoura n'assiste pas maintenant aux côtés de Monsieur Mamadi Doumbouya. Et exemple très frappant, vous voyez le ministre de la Sécurité qui a l'approche de Mamadi Doumbouya, Monsieur Bassirou Diallo. Vous voyez plusieurs ministres. Hay o ka anti-drogue, on non kadi ɓe waɗino mo ɓe ɗannini. Parce que piiji buy no ton, ɓe alaa jaɓude décisionji. Coulibaly ɗin alaa jaɓude décisionji nannditayɓe e ɗum ɗon. On yi'i ko woni kon feƴƴude. E buy lannditike, wo ko sabu on ɗum, préfet on Sigiri itta, e Bassirou Diallo ittaaka. A baaba, wo mo kala no anndi beppinayɗo ben mum, kono ko ben mum ɓurani ɗum. Bassirou Diallo tawa yi'uɗaa mo goyɗa reeni ko mbo woni Bassirou Diallo, hara goɗɗo wolanaali ma. Hara anndaa neɗɗo haa hannde. Sa ndaari Bassirou Diallo, yitere e yitere, goɗɗo wolantaa ma ko mbo woni o. Min non, ko metti, ari mo welan mi ha. Ko huunde wootere petto mettirimmi. Ko dari kon haa pullo waɗa tawi fus o gaynta. Mi ndaari mi tawi ko BP. Ko ɗon o mettitimmi, mi harmini fii makko. Hari mo welan mi moƴƴa. Vrai, vrai. Kono o mettitii lan. Mi sustaa mo yiide yeeso am. Mi faalaaka fii makko. Aduna. Min non a watta lan bantaade. Aduna nde kadi mi haalanama ɗum. A faalaa monoto ka fempiɗaa ɗon haa tiwra. Min a watta lan bantaade. A sustaa kadi haalande lan haala mettuka mi ñawlama. Donc, kono feetirɗaa non miɗo ɓurma feetude. Musidɓe an, ko piiji laaɓuɗi pos woni arde e nder saare Conakry nden telen ka palais ton. E no wontondira moƴƴa moƴƴa. Haray non, e Mamadi Doumbouya no holli nokkeeli bus fewndo ɗo cellal makko ngal hatta. Himo forsude non. Himo forsude. On yi'i Mamadi Doumbouya fewndo ɗo kala ka yiɗaa mo, himo yoomi. No yurmi. Ka yiɗaa mo, himo yoomi. O ƴetti yeeso innocent quoi. Vous voyez? O itti lunettiwal ngal. Ko ɗum mi haalan ma, ittu lunettiwal ngal. Anndaa ko leere on mbo wona. Ce jour-là, il montre son vrai visage innocent. Parce que hannde, Mamadi Doumbouya s'est senti trahi. Et on t'avait dit, Alpha Condé t'avait mis alerte. Mo wonɗaa on dartaade no ɓurma. Cellou Dalein no ɓurma 1000 fois, 10 000 fois. A waawataa dartaade Cellou Dalein, c'est impossible. No hulɓinanii on. Donc, ndaare hannde yeeso makko, yeeso innocent. Himo yurmintinno. Menen, menen anndi ka bandi clochard, haccu amen alaa ko jonnata yeeso ma innocent. De te faire innocent, quoi. Ça nous fait rire, hein. Ça nous fait rire parce que tu n'es pas innocent. Tu es responsable de tes actes. Donc, quand tu te fais innocent, c'est ton affaire, ça. On yi'i. Il se fait innocent. Hay yi'uɗon mo, he, ndaari o horike haa ƴi'e ɗen fof yaltiti. Il mange pas, hein. Si min ni o Mamadi Doumbouya alaa ɗaanade, on holtaako. Mamadi Doumbouya, ka o fini 6 heures. Woɓɓe wi'i ko 6 heures, 10 heures o ɗaanto. Mamadi Doumbouya ɗaantaako fewndo. Tellement que himo maapi, himo aani. Ndaare tun e regardez. O horike, ndeysaan. No yurmi. Hey, ko wayi wa mbeelu. Mamadi, Mamadi. Ay, Allah waɗi na, Mamadi accu yalta e ɗum. Hey, na golle maani. Tu es militaire. Affaire laamu wanaa fii militaire waɗanaa. Ngal dongal ngal ɓe faala ma rondude a townata. Terto. Hey, hannde ko wayi wa mbeelu mum. No yurmi. Ndaare hay teniiji ɗin jooni hawrata. Ndaare hay ɗaɗi daande nden no yaltiti. Tellement qu'il souffre. Sa ndaari mo koy avant et maintenant o yurmete. Mamadi Doumbouya, ko hay ɗaɗi daande ɗin fof no yaltiti. Fof. Pourtant, c'est un costaud qui était bien arrêté. Mais hannde no yurmi, anndi ko mi faalaaka ɓe warano quoi, en fait. Mo yurmude la vrai vrai. Parce que hannde sa ndaari mo, si ɗa anndi neɗɗo a tawa franchement il souffre. Ndaare hay ɗaɗi daande ndi fof no yaltiti, dolokkaaji fof no lompi. Ɗa sikkude laamu ko nii. Ndaare hay gite makko ɗen. Il souffre tellement. Tellement clair, hein? Ndaare la ndaaro Mamadi Doumbouya. Ndaare si ko visage gooto men jogiti. Regardez-lui. Parce que ça fait pas dedans. Hannde o anndaa giɗo, o anndaa gaño, mo jooɗi ɗon habbi saare. Ñande woo mo habbi ka ɓe waylitata mo. Ñande woo ñande. Hiɓe habbi ko ɓe renversata mo. Ça fait pitié, hein? No yurmi, ha? Ndaare. Ndaare haaju jama. Ndaare taw ko hay gardiiɓe makko ɓe wonaa sûr. Parce que ɓe fof ɓe waɗi anti-balle. Ka nder palais ton ɓe waɗi anti-balle. Hiɓe waɗi anti-balle ka nder palais. No yurmi. Hakkunde Allah. Ndaare ɗo nani. Ndaare taw ko hay gardiiɓe makko ɓen. Nde ɓe yaada e makko, hara hiɓe nodde yimɓe waɗugol ɓe à l'écoute. Vous voyez? Ndaare ɗo moƴƴa. O yii, hay gardi ko jokki mo kon. Nde ɓe yaada, haray ɓe noddi woɓɓe goo, ɓe waɗi à l'écoute. Ndaare ɗo. Regardez bien le téléphone. O yii appel on. Vous voyez ces appels? Hay gardiiɓe ɓe o wondi ɓe. Hay ɓen hannde kadi walaaki mo. C'est des Maliens. Mamadi a fait une grande erreur, hein. Il a fait une grande erreur. Anndi ɗin piiji ɗo fof no wata ɗi yiwde. Ndaare. O yii téléphone on ka. Vous voyez, il y a un appel en cours. Il y a un appel en cours. O ko hombo noddi? Ndaare ɗo. Regardez. Mamadi Doumbouya nini so yahay ko yo juggo. Vous voyez, il peut pas marcher. Hay so yahay ko yo juggo e goɗɗo yaha. Ils font semblant, soi-disant que tout va bien. Hara non ɓe anndi tout va mal. No yurmi moƴƴa, moƴƴa non. Vrai, vrai, mo yurmude lan ni, mo jonna tu yeeso makko innocent. Ay, ay, tilinetiwal ngal. Awa nanu Mamadi Doumbouya ko mi wolanta ma kon ɗo. Ce qui est bon pour toi. Ɓe wonɓe ɓaawo ma ɗo fof limoge ɓe. Waɗa no élection organisée plus rapide possible. Ƴetta laamu ngun jonnita Cellou Dalein. Sa waɗaali ɗum, Mamadi Doumbouya, haray mi yi'anaali ma yeeso. Min non haaju an alaa e ko waɗanta lan, parce que a watta lan waɗande. Ɓe wonɓe ɗon fof wonɓe ma encouragude. Mamadi, continue dans ce chemin. Tu vois que c'est pas bon pour toi. Toi-même, les Guinéens voient que tu n'es pas dans le bon chemin. Accu, faamondireɗaa. Organisa élection, wona exemplaire. Kita. Sa waɗaali ɗum, Mamadi, heɗo ɗo dans 4 mois yaa ko feƴƴata kon. Ay le 23, si Guinéenɓe ɓe yalti ka hoore laawol, lan anndini ɓe yaltay. Ha! Mamadi, mi jeejuno ma, mi tori ma. Min ni ta accu Guinéenɓe ɓen suusa ma haa ɓe yawo ma. Ele ay tun a néglige haa woniri ni. C'est trop tard pour toi. Ay ni ɗa anndani hoore ma. A wata gollude la Guinée. A wata développude leydi ndi. A wawata wallude ɓiɓɓe Guinéenɓe ɓen. Haala ka haalɗaa kon fof lebbi 10, fus alaa ko hunnuɗaa. Kono moƴƴan ma, organise élection kita e o problème. Ndaara no waɗira ngurndan maɗa, parce que on wujji jawdi ko yonata. Alla dande no, a wujjude ndi leydi ɗo, hi, tawata a nafitoroyta yeeso. A wujji ko faalaɗaa ko haa a heɓi. Mooɓu yalta, organisa élection. Ndaara no yaltila leydi, ndaara ka wona. Hay si ko min mi aubergete. Mi jonna ma ka wona, Ñaama haa maaya. Min la wama fawtagol goy. Parce que la andi tu es en galère. Je peux te prendre en charge durant toute ta vie. Mi jonna ma oto mo dogina, tawata gooto dérangeata ma. Sa waɗaali ɗum, Mamadi Habbo bimbi gooto, a enda ñande ɓe woppuno ɓe lanci koyngal ngal ka. A yi ɗum ɗon ka. Ko Alla dandu ma wana gardi, parce que ɗa andi ɓen ɓe wonduɗa ɗo nini ni. Si ngaɗi, billahi ɓe dogay ɓe acca ma. Mi haalana ma ɗo une petite histoire qui était passée dans le camp Makambo. Jentitoɗa non nana. Malla ɓe naɓa ina ɓe jentinam. Ko feƴƴi camp Makambo. Dadis Camara, o hoolino haa o sikki, hande kadi hay finkaari huɓɓata e hoore makko. Ayo tawi Tumba Jagite. Ayo tawi Tumba Jagite. Ka nder ton, ka nder camp Makambo. Hiɗa andi histoire feƴƴuɗo on. Ko ɗon ɓe tappi, on wi'eteeɗo Makambo, ɓe tacciti mo. Gardi ko wonnoo kon non fof, buy doguno naati ka maayo. Woɓɓe dogi ɓorti teni. Woɓɓe naatoy ka nder hôpital Donka. Fof no andi. Woɓɓe yahay ka nder morgue darii ton. A Mamadi sa accaali, o mo jokkuɗaa ɗo, ono ɓurma foorude. Den mo heccuma. Mo ɓurma relation. Lobiiji lamminayɗi ɗin no ɓaawo makko. Si a nani, yaka seede ma. Sa jaɓaali, anndu tu Lagine e Maali wanaa gootum. Lagine no mari opposant principal, hooloraaɗo kadi ka aduna ɗo. Tawaaɗo e lobiiji bus. Maali ko Ismaila Cissé maayi. Si naa ɗum nu, wanaa non Maali fewtanode, lan anndi non ndi nini. A nanataa ɗum, parce que an tigi hannde kala ndaarɗo ma yi'ay yurmeende nden. Tiya tee, nan wowlaneede ta sattu gaɗa. Sa yoorii gaɗa, a tampay. Ay, ɗa anndi kala ko gerɗaa, a laamotaako ɗon. A laamotaako Gineeɓe ɓen. Le 23 ɗoo le, si Gineeɓe ɓen yaltii ka hoore laawol, anndu tu ɗon itti ɗon, haray ko yon waru haa ronkon, walla waron haa raɗe ɗon, walla dégageoɗaa goɗɗo goo laamu. Ele nii nii nii, mi haalante ɗoo Mamadi Doumbouya, billahi, wallahi, tallahi. No woodi militaire ɓe soutenuɓe on manifestation. Kono a anndaa. Il y a des soldats qui soutiennent cette manifestation. Et il y a des soldats qui assurent la sécurité de Foniké Menguè et ses éléments. A anndaa ɗum non. Ko ñande sikkuɗon o yaada e Foniké Menguè, ko nden ñande yiyata ko kanan maako. Parce que aroyay, jonna ordre ɓe nama ɓe yaata. Nden ñande non tu seras déçu. Ayle lan anndi, tôt ou tard, Mamadi Doumbouya, tu vas ordonner. Les militaires refusent catégoriquement pour de bonnes causes. Mamadi Doumbouya aroya wi'ugol yo militaire ɓe yaw intervention, ɓe na ɓe yaata. O anndi on waɗindiri Tumba Jagite Dadisi. Dadisi noddi mo e ordre, o wi o yaata. Dadis ko ɗum déplace no mo camp Alpha Yaya, o rewi aéroport fii yawgol camp Makamboy. Awa ko min ŋaalan jento moƴƴo nana. A noddoyay ɗo Bala Samoura fii waɗugol intervention. O wi'a ma o yaata. Sa wi non on suma a déplace to yaha, tawa mo. Hara non ɗin lobiiji pompino mo haa, aray tun ɓe naatindira ma. Directement. A aroyay ɗo noddugol Coulibaly on mo sikkata ko giɗo ma. Inna e yaw intervention, o wi'a ma o yaata. Wowla haa ronka. Parce que ko ittirnoɗaa o directeur de la police, hiɗa anndi. Ay a noddi Bafo yo jaɓaali argol ka. Ko wallahi, a ñande goo non en jotto ɗo kadi fillondire. Si Doumbouya addinaali hakkil, a annday gooto maayantaa ma hannde kadi. A noddoyay ɗo renfort tawa marsata. Ay goy tan Alpha Condé. O noddayno tan tawata militaire ɓe ɓen intervenata. Ay ka attaque ɗa Alpha Condé. Les forces spéciales, o noddo chef d'état-major, o yo yaata. O yo yaata. Hannde kadi gooto jaɓata maayangol ma. Si ɗa non ɗa mari petit malin, hiɗa miijito, danda hoore ma avant que ça soit trop tard. Tu sais bien que tu es trahi. Tu le sais bien. Hannde no holli image ji makko ɗiɗi yaltuɗi ɗo. E, il est de, ndaare he. O horike tapis. Je vous dis, il dort pas. Parce que ça ne va pas ici. Ko menen le wawno ma rasirude. Hannde ana, ko feƴƴi kon ka juulirde Bambeto, ko candidat ɓe yahi ɓe mooɓoyi e l'école ji primaire et public ɓe addi ɗon yo dar. Donc, ça fait pitié. A yi Kindiya, hay gooto yaltaali abbi ma. Hannde campagne Lagine a wata waɗde ɗum. Donc, moƴƴanno ma, si tawno ɗa waɗa barki, a tertotono Cellou Dalein jokka haaju ma. Haray no ɗa warra non sens. Ay non a waɗaali ɗum. Jooɗo habboɗaa ko aranta ma kon. Déjà a yii. Ɓe wonduɗaa ɓe hulataama waɗugol coup d'état. Déjà ɗum ɗon a anndi ɗum ka hoore ma. Hiɗa habbi ñande wo ñande ka ɓe renverse ma. Ɗum ɗon ko 24 heures sur 24. An kaale ɓe renversete. Ɓe ronkiima renversude o, ça change stratégie. Parce que mi alana on ɗo kon faamale, billahi, y a beaucoup de ministres qui veulent démissionner. No woodi ministirɓe. No woodi ministirɓe ton buy faalaaɓe démissionnugol fewndo ɗon. Mamadi Doumbouya au courant, hein. Mo anndi ministirɓe buy no ɗon hannde, ɓen no faalaa accutude. Parce qu'ils en ont marre. Confiance maɓɓe on boni au niveau international. National, ndaara wano Ousmane Gawal hannde. Hannde so o sortike CNRD, c'est fini pour lui. Hannde Ousmane Gawal himo profitude fii no wujjira. Fii ko o wuura haa o maaya. Ko ɗum ɗon parce que mo anndi hannde si wi ton pon. Haray fii makko on c'est fini. Haray c'est terminé. Honɗum o waawi hannde kadi? Il est mort. Tapis. Hannde no honto ɓe wonno ɓe nde? Mamadi Doumbouya, c'est fini. C'est nous qui te supportait. Ko menen waɗuno ma neɗɗo. Ay non ka ngiya. Jokkuɗaa ɗo waɗɗa birdi birdiire. Jooni non ça devient tapis pour toi. Ele si tawii le, mi haalante de. Hakkunde an e Alla si ɓe nangiima ton. Ko min attotoo yaltude kellana nanguɗo ma on. Ko feere bonde waɗɗa pottingol koye paykoy takko ma. Ko ɗon waɗɗa grande erreur. Ko ɗon waɗɗa grande erreur. A tertoto no Ali. Tertoɗaa Monsieur Lama. Tertoɗaa Cobra. Kono he, an a sikki, non, c'est fini, tu es au pouvoir, tu peux tout faire. Na non de, aduna on wanaa non. Kono a yiyay. A yiyay ko on maa kon aranta. Sa sikki lanni, wallahi lannaani. A fuɗɗike non faamude jooni. Donc, ça commence de te montrer. La vie, c'est pas facile, hein. Anda sikkude ari non, personne ne peut te faire quelque chose. Ndaari hannde no wawɗa. Hi? Ndaari. Jama nda, ɗum ko ngurndan ni hey. Ka yawɗa wawɗa garda. Mais est-ce que ça, c'est une bonne vie, ça? Pas une bonne vie, hein. Tu dois comprendre maintenant pour ne pas que ça soit trop tard. Ndaare jama. Hi? Mamadi Doumbouya, il ose même pas de s'afficher. Regardez ça. Maɓɓiti ara sira e kanji fenaande. E aju mun alaa ɗum e. A yaltinay kaalisi on. Few. Siɓɓe am ɓe la ndarde o say ɗo. O préfet ittaaɗo Sigiri ɗo. Jama on no doit wonde très vigilant dans ce sens. O préfet, ɓe wi ɓe ittii mo, kono ɓe remplaçaali goɗɗo. O ɗo. Ɓe wi ɓe ittii mo, kono ko hombo ɓe remplace ka place makko? Alaa. On anndi la Guinée, ils vont faire des campagnes. Si ɓe tawi yimɓe ɓen saboti huunde, ɓe ndaara no ɓe yaltinira stratégie fiwugol jama on, awa, men waɗi ko faala ɗon kon. Donc, si tawno ɓe ittii mo, parce que nani, ɓe wi'o ɓe ittii mo, kono ɓe nattiri mo ka chef d'état-major. Ko hombo non ɓe watti ɗon? Hay gooto. Donc, ko tournugol ɓerɗe Guinéen ɓe ɓen, fii yo Guinéen ɓe ɓen anndu, voilà, e ko ni yarta, parce que ɓe sikkuno si ɗum ɗo yalti, haray Guinéen ɓe ɓen appréciay, mondial on appréciay, parce que o vidéo woɓɓe posti mo yahi haa 1 million de vues. On faami ne? Ɓe tawi ɗum ɗon moƴƴanaa ɓe, ɓe wi ko maa ɓe yaltina décret, ɓe wiya ɓe limoge mo. Musidɓe am wonɓe lan ndaarude, en heɗitike ɗo giɗo fulɓe, ka o yewti fii nde mojobere wiyeteende CIFD. E, je vais faire écouter, parce que min naa fii actualité ji ɗin fof mi wolata, mais quand ça s'agit de giɗo fulɓe, je vais parler. Bah oui, parce que c'est une personne que je connais. Voilà, ko neɗɗo mo mi anndi. Naa mo mi, o yi'i lan, mi yi'i mo. Mo anndi lan, lan anndi mo. Hannde, ko ko mi haaluno, atto hewtude hannde. Rahmani Rahim. Tawa le maréchal et sa famille, ko kamɓe woni contrôle gol CIFD, e ko ko ɓe faalaa yo waɗe, wo ko ɗum ɗum woni waɗeede. Min, mi haalanno abonnéɓe am ɓen fow fii ko wiyetee ko CIFD. Min no mi yi'iri ɗum ɗoo ni, min mi yaadi goonga e nder ɗum. Buy yenni lan, aserni lan. Mi yi'ino ay grand ngo feetu kun no wi'a, himo Sénégal ɗo, yaye beebinon mo, yaye waɗon mo ɗum, yaye waɗon mo ɗum. Min ni mo a anndaa lan. Ko ɗum waɗi, parce que buy yiyay lan ɗo. haɓɓitoo, ko maa yenna walla waɗa piiji goo. Kono ko buy fulɓe ɓen, hiɗon du ardinde hakkil. Surtout kala ka mbuuɗi ittetee, anndon ko e hoore honɗun ittoton mbuuɗi mon ɗin. Mi haalanno Moodi Sori wanaa correct de. Mi nanno ɗo ñande goo debbo goo no inna, o imo finance mi mbuuɗi ay Dubai, sabu Moodi Sori o feni hoore an, o tooñi lan. Jooni non ɗo giɗo fulɓe yalti holli on il est déçu. Jooni non mbuuɗi ko itta nder ɗon kon, honno hettirton? Voilà les causes. Moi, je n'étais pas contre CIFD, je n'étais pas contre quelqu'un. Je n'étais pas contre les mouvements, mais contre les systèmes. Jooni non, marnooɓe espoir e ɗum ɗo, ittunooɓe mbuuɗi. Hannde non jooni, ko honɗum waawɗon wowlude? Honɗum waawɗon waɗugol? Jooni, regardez cela. No yurmi, hein? Ça fait pitié. No yurmi. Woni waɗeede. Tawa hay. Ndaare ɗo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الملك الجبار. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Salmini fulɓe Fuuta ɓen, kala ka ɓe toolori. Allah ɓeydu jam, ka ɓeynguure, ka balli, e ka jam. Paykoy salminaama, sukaaɓe salminaama, mawɓe salminaama, sonnaaɓe salminaama. Kala jibinannde Fuuta Jallo, maa iwdi Fuuta, kala ka o jooɗi, salminaango amen no juuroo mo. Eɗen mari yewtereeji ɗi men feƴƴinanta on, ko ɓuri e yaawde, waawon ɗi jentaade, men ara men ɓeydita, fii haa waawen hawtaade. Immoɗen, tamondiren, wonen huunde wootere, daroɗen, dartoɗen. Sabuna ko fokkiti kon hoore men woopataa. Janfa kan no luggi, Alla non jasuɓe ngayka janfa kan. Alla yo ɓe wulno. Haray miɗo feƴƴinde yewtere nden, Alpha Disbourg ko yewti kon. Après mi ara, partager maximum. Min jeejiri on Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. C'est moi, Alpha Disbourg. Bonjour à toutes et à tous les militants et sympathisants de la CFT. Nous vous invitons à la retenue et au calme sur tout mouvement externe concernant les nouvelles de la CFT. À ce jour de gloire et mémoire du 19 juin 2022, nous avons décidé de prendre notre destin en main pour le bon fonctionnement de la CFT. Mody Sory Barry, ex-président de la CFT, ses trois enfants et ses trois neveux sont exclus de toute décision de la CFT pour faute lourde, en collectif et en particulier au sein Ah, ah, ah. O waɗi donc Mody Sory coup d'état ne? Laaɓondiren de. O waray ɓe yaltini Mody Sory e nder CIFD. Awa meɗen faala explication laaɓuɗo pos. Parce que mbuuɗi jamaa on, o waawa tawi ɗon yaltini ton Mody Sory, ɓe yaltinaali mbuuɗi jamaa on. Walle jamaa on no ɓe hettira mbuuɗi maɓɓe ɗin. Et puis ko ɗum ɗo mi haalunoo law. Awa non ɗo, ko ma wallindiren haa mbuuɗi ɗin hetto. Haa ɗi hetto. Parce que o watta mottindirde mbuuɗi miskinooɓe ɓe partout dans les quatre coins du monde. Ɗin non kadi on yaltini Mody Sory, on ƴetti destin mum. Ah, ah. C'est impossible. Ma mbuuɗi jama o yalta. Ko ɗum ɗo mi wonno haalude law. Mi haali ɗo alaa ko wi Allah yennuɗon mi, traituɗon mi de tout. Jooni non e hino problème ar ɗo. Voilà maintenant. On yaltinay to Mody. En particulier au santé de Mody Sory Barry. Précaire. Problème de vie et mental en jeunesse. L'association reste et demeure une idéologie pour la nation peul et ses alliés dans le monde entier, dans un esprit de paix et de bonne gouvernance. Sur proposition collégiale de toutes et tous, nous reconnaissons désormais comme président Monsieur Ibrahima Dalein Barry, résident en France, le vice-président Mamadou Baylo Diallo, alias Guido Pullo. La liste des autres membres du bureau exécutif de la CFT vous sera communiquée dans ces jours qui viennent. Le statut de la CFT actuel sera amendé et enregistré à nouveau à Genève ou en France. Les fonds de l'association dans nos différentes antennes doivent rester intacts jusqu'à nouvel ordre. Député keso yalti ka gouvernement. Les responsables des antennes et des différents continueront à gérer les affaires courantes en toute responsabilité. Mody Sory Barry et sa famille doivent immédiatement rendre compte à la gestion des fonds et biens de l'association CFD au niveau du bureau exécutif. À défaut, des poursuites judiciaires seront engagées contre eux et leurs complices actifs et passifs. La CFD ne sera pas changée comme concept et aucun autre groupe de CFD ne sera créé pour la même idéologie. On change l'équipe quand c'est nécessaire. Faalii ko duwaa kon, no faaliraɗen no, kono en fuɗɗorto goɗɗum. Awa, haray ɗoo ko teddungal e jamaa on, haray giɗo fulɓe hollii ɓe ittii Mody Sory nder ton e nder CFD. Musidɓe am ɓe landaarude, on annditay ɗon ko mi yewtunoo on kon ɓato hewtude hannde. Jaka seede mo. Donc, ittuɓe mbuuɗi, waɗuɓe mbuuɗi nder ton, waɗanaaɓe mbuuɗi, haray ata nannaki. Haray ko ɗum woni nder ton, musidɓe am ɓe landaarude. Kala waɗɗo ɗo étoile, mi salminii mo, mi weltanike mo. Et Inch'Allah, on se retrouve après-demain soir à partir de 20 heures. Donc, min, ko mi anndi kon tun ɗo, ittunooɓe mbuuɗi fii CFD on wolanano law, on jaɓaali. Haka ja. Donc, piiji goo kadi ɓurɗi ɗi ɗo aray. Je vous embrasse et je vous souhaite une excellente soirée. On se retrouve demain. E, ɗa watti ɗo ɗon chemise là-bas, ɗa yo wi'aali chemise on no là-bas, ne. Anndi non min, quand je suis bien balané là, ça y est, chemise an on tawno là-bas quand même. Anndi non buy no gaa ko komo ɓen. Hay watti ɗa moƴƴi ɓe no tawno ti e bien habillé, quoi. Anndi min na blogueur de saleté, jo e. C'est propre d'abord. Très propre. Tu vois? C'est propre. Ou bien tu me vois pas. Hein? Dari payngal ngal bien habillé, cœur tranquille, hein? Et puis voilà, il y a un bon montre aussi, hein? Donc quand tu vois ça, tu dois même apprécier. Voilà. Comment tu me trouves? Merci beaucoup. Voilà. De me dire qu'il est beau. Yeah. Hara bappa ɓeya. Ta wona ala fiancé, ala jiwo kadi ndaaro winna vraiment tu es beau, hein. Ala, c'est ça, il faut être dire que ta waɗu affaire comme yagal quoi. Si beau, hein. Ala, c'est ça, j'adore bien. Ah, sa heɓi debbo hara ka yiɗa mo dummini. Ɗum ko kata, hein. Sa jombi debbo tawi ñande yiɗa mo, elle s'habille pas bien, elle n'est pas propre. Hi, hara ɗum no waɗi gudingi telen ɗo, ka yiɗa on no yaa wippito, no faami no ɓuri remorque marde doole. Hi, ɗum ka jara ko wonɗa no metti, c'est quoi? Kalanɗa mo, mi tangala nan, ɗum jaɓata, hi. On tigi yo furkanno ka nene mum direct. Parce que une femme qui n'accueille pas bien son mari, c'est une femme malheureuse. Hakkunde Allah. Ɓe wona tan. Ko a yaltuɗa sikka yo ñawlondir ka nder galle quoi. Hara ka yiɗa o no pooɗi sekko mum kon no. Jaɓata. Welta. A on he a fay ɓe no ɗo. Ih, si Allah okkorima ɓengu sika ɗum haray a tan nannaki. Hara ko ya wi mo good night. Ih, je vous dis, une femme là, qui sait pas bien accueillir son mari, c'est une femme malhonnête. Comprenez? Donc c'est ça. Comprenez? Vous comprenez cela? Bye.